Nyob zoo ne yog M3 ne, yog M3 koob xuj kab ce muaj tej kuv them du lug ne yom, nrog rau MC K2, K2 thang carbon kooj BSA, Tactical thang carbon kooj BSA yom. Nej nyiam rab twg noog tau kuv phob xa rau nej na yom. Tam sim no xaav los ua peb yam no thiab yom, tseem vaaj ne yom, tsis hais nej nyob deb nyob ze kuv xa tau rau nej, kuv muaj kev pem thav ne yom, phwb kom nej ho mab cai kuv, kuv los mab cai nej thiab. Tab sis nej yuav cam li ntsis nyiaj li peb plaub xees tej thiab kuv thiaj mab cai thiab yom. Kuv xa los kuj xa kom txog nej, nej tus cam los nej kuj txhob xav tias yog cam ces ho kuv tsam kuv tsis xa yom, kuv yeej yuav tsum xa xwb na yom. Thiab tsuas ntxiv kuv muaj thi yom, kuv muaj thi txog phob cov vau pab nais na yom, muaj muag rau nej, yog muaj xa rau nej, leej twg xav tau sau se deb kuv xa tau rau nej na yom. Ib lub no yog peb xees tawm me ntsis xwb yom. Leej twg yuav kuv cov kav hlau los yog kuv cov lub qha pab cam ces kuv yeej lub au las khas phib xej rau nej, las khas xoo rau nej kiag xwb na yom. Yog leej twg yuav phom ntawm kuv ces sau se deb, xav tau ces nej muaj las khas li cas los yog kuv laij las khas xoo rau nej los kuv yeej tuaj yeem laij tau na yom. Kuv tuaj yeem laij tau raws li nej siab nyiam nej siab ntshaw kiag yom. Ho yog tias cov lub qha es yuav sab nraud lawm no ces kuv yuav muag raws li kuv tus nqi muag thiab na yom. Li ntawd na, leej twg xav tau phom zoo nkauj tua ncaj mus tua kav kuv hauv pab kas rau nej, tua tsis raug kuv hloov tus tshiab rau nej na yom. Ntawd peb sib ntsib dua na.